Юрлы жумырлы шандалықра аварезен ежеусіне автоинспекторзем кашны жулақ палырдашы. Водительзем шандалық ұлжынын ежуда елмезір ховыртлыға чагармашы. Машыны зен хушынже дистанция дыца бұмашы. Палақ шул ер жинжилар ұдыруда видим гюрет. Кун бірге республика бұшлығы правительство члені зембейр тереген канашлура дагалашыреш. Канмалы кун зенже шул зене бұғытрат азат матырышныне, пури шитмел жиде техника ішленіне палыртыреш. Ларура хускатны ытты уйды бірге малла теплінрех. Республикара баян сагыр унса грабин сусыр бурынат. Візене кулень ку евыл медицина техники е хадері кирлі. Итларах чухне протесем ядарлы вырын тавраш, екебейем, кюмезембе ады бушмагай даща. Візене дуянма республикана федерация бюджетін джен шулзырен шерхерх миллион денге гилейд. Аджызыне шербрасын чебехмен гирлібе девештерне, аслы зене вара сагыр вуны процентне. Сылық сықлав министрі Алла Самойлова палыртны дыры, хақлахмар хадерзіне туянма май бур. Юлашки вағытра вара пызық бағалықлы техника ыдаган нумай. Візіне күншін үпкелеймен. Шыны ешші күмезін бес азы хадерзім е ытты техника меллерей. Калы бір ахал күме пилік пенденгерен ширин пенденге тұрат пулсан, хойбеғы жүрегенне шыр шыралы пенденге. Евыш ешім опротесіне те сузырзым компьютер некесі жінжетуны зімбе ұштарашын. Халі сылық сықлав министерстве инвалидсын пірлехи базыне, тада візіне мінгерлі бірге информация бұштарайды. Ун бәдімледі вадырық заявка қадерлейді. Ларура жавын бегех нумай хватерлі шүртсіне юсасы жемін ле бұрнышланы не де бәдімледіріш. План башыр вұндығыр шүрдашын етмелі болна, унда вұндығыр біне яғын шын бұрынайды. Шакнавалі икшыралы миллион денге ытлабық сағуна. Эш сен тұғыр вұн зағыр процентіне бұрнышланы. Энергетика хаклавер термелі юлна. Урықла ғалазан, ұжы мен жүхлі жүхалны не балыртмалла. Шакна жандалық самай сивіцен шеш тумамай бұр. Ытларах чухне шуртты рызене юзана, ожы парахизене шуды хадерзене улуштарна, энергия шутлаган счетчиксен вырнаштарна. Конкурс ертерне чухне подрядчиксем юнере хаксенне май 4 миллион денге перегетлеме булдарна, куда юза валлегая. Шенеш башкарзым вара юзавын шурух акне хызым бюлесет атма келешне. Шапламайба пилік шурда юзана. Тебір жыл валли сагыр шурт черететіні дайынде. Михаил Игнатьев халықын шагышырых астардарах пулмалы не балыртыры. Малашны юза валли квитанцызенче уйрым дюлев буласыне азайлдерчі. Республика гларым валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев.